abih bang ƀing ta su anŏk ƀing ta tŭ ber, ñu klă ƀing ta či dơ̆ng nao amăng hơdră. Ta či nao hơdră blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai jing ding kơna Ơi Misen. Laih anŭn abih bang ƀing ngă bruă hrŏm hơbĭt ayŏng adơi tha sang yang sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pơ anai. Laih anŭn tha sang yang klâo plơi ƀing ta. Laih anŭn abih bang ƀing kông bruă, abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, klâo boh plơi ƀing ta. Ƀơi mông anai, ƀing ta hơ̆k mơak, ƀing ta pơgop glaĭ, sa thŭn sa wơ̆t kơ hrơi tha hrăl kơ ƀing ta. Ră anai ƀing ta nao amăng tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Tơlơi adoh pơư pơang kơ pơ̆k ƀing djru mrô 187. Ƀing ta lơ̆k hră adoh mrô 187. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Tŏ tui, ta adoh jơlan klâo, jơlan pă. ta ăt tơdơ̆ng, ƀing ta đŏk jơlan phŭn amăng sa wơ̆t. Ƀing ta đŏk jơlan phŭn amăng sa wơ̆t, ƀơi tơngan hră ƀing ta, ƀôdah ƀơi anăp ƀing ta. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Anăm brơi tơlơi sat dưi hăng ih ôh, samơ̆ brơi tơlơi hiam ih ngă dưi hĭ hăng tơlơi sat. Hră Rôm, črăn 12, lăn 21. Ƀing ta sa ai amăng tơlơi iâu laĭ pŏk mông rơkâo kơ pô nai pơhrăm Masơ đĭ rai ƀơi anih anai. Gơmơi pŭ bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Ơi Adai Yang abih bang mơyang, Pơtao abih bang pơtao. Adai rơngit lŏn tơnah, gah yŭ lŏn tơnah, ƀu hmâo hlơi kar hăng Ih ôh. Ƀu hmâo hlơi ôh năng lăp kơ gơmơi kơkuh pơpŭ, kơ gơmơi adoh bơni hơơč. Ơ Khua Yang, bơni Ih prŏng prin biă mă yơh, kơ gơmơi hmâo phŭn mơyun hiam biă mă. Rĭm čô gơmơi dưi nao ƀơi anăp Ih pô, hyu duah ƀô̆ mơta Ih, rai pơ sang yang hiam klă anai, kiăng ur djrêu anăn hiam klă Ih pô. Bơni Ih prŏng prin, mơ̆ng ưm guah ang glai Ih brơi sang Ơi Adai plei Breng kơ gơmơi, jơnum kơkuh pơpŭ hăng tơlơi hiam mơak tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng tlam anai dŏ sa wơ̆t dơ̆ng abih bang ƀing tha rơma, amăng anih jơnum kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai plei Breng kơ gơmơi, pơtŭm glaĭ dŏ sa wơ̆t dơ̆ng, kơ gơmơi mơak, yua Ih hmâo pơklaih, Ih hmâo iâu mă, Ih hmâo ruah mă kơ gơmơi. Laih djơ̆ tui hăng lơ amăng sang Ơi Adai klôm ñu hmâo pơčah, hrơi anai jing hrơi phrâo hiam kơ ƀing tha rơma. Ơ Khua Yang ơi, hlâo kơ gơmơi kiăng nao ƀơi anăp Ih pô anai. Kâo kơnang Ih mơ̆n, yua Ih ƀuh amăng lăm pran jua rĭm čô gơmơi. Tơlơi rơmơ̆n du grĭ grĕñ ƀa krak, ƀu năng, ƀu lăp, ƀu hiam, ƀu klă ôh nao ƀơi anăp Ih, rơkâo Ih pap brơi. Kâo kơnang Ih mơ̆n, Khua Yang ơi, hơdră kơ gơmơi hmâo pô wai lăng, kơnang Ih tăt gai ƀơ̆ng jơlah kơ wă laĭ. Hơget gơ̆ hmâo prăp pre laih, kiăng ñu pơhiăp rai, tui djơ̆ tui Ih kiăng. Laih hrŏm hơbĭt hăng abih bang tơpul adoh amăng klâo boh plei, kiăng sa pran jua sa tơlơi pơmĭn, ur djrêu adoh bơni anăn hiam klă Ih. Kơnang Ih pơčrâo brơi tơkai tơngan kơ ƀing pĕ gông brŏ ngă hiăp mơñi mơdah rup, kiăng yua gơnam amăng sang Ơi Adai anai, djơ̆ tui Ih kiăng, pơư pơang anăn hiam klă Ih pô. Laih hmâo mơ̆ yang sat ñu kiăng čer, kiăng yua brŭng kơ gơmơi, yua rơjơi jăn, tha rơma, ruă duăm, rơgah rơgĕñ, kơtraŏ, laih anŭn iă iong hao pĭt dơ̆ng mơ̆n, kơnang Ih thim brơi rĭm čô gơmơi pran kơtang, pran phrâo mơ̆ng Ih, laih Ih jing kơđông, Ih jing khiơl, wai lăng pơgang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ ƀing tha rơma kơ gơmơi, amăng mông blung, laih truh pơ juh hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih amăng mông tơdơi mơ̆n kơ gơmơi ăt hmư̆ boh hiăp yom pơphan găn mơ̆ng ding kơna Ih, wai sang Ơi Adai plei Breng anai. Ih mơ̆n ăt pha brơi ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, Yang Bơngăt Hiam Ih, hơget ñu prăp pre, laih ñu pơtô pơblang, kiăng djơ̆ tui hăng tơlơi sĭt amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp Ih. Kâo bơni Ih prŏng prin, Khua Yang ơi, kâo jao đĭ hơdră jơnum kơkuh pơpŭ kơ gơmơi amăng hrơi anai, dŏ amăng tơngan hiam klă Ih pô. Gơmơi iâu laĭ rơkâo kwưh hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta tơpĕr. Ƀing ta pioh mông kơ ƀing tha rơma plei Breng sa pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 348. ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo djru ƀing ta hrăl plei Breng 1, hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta pioh mông dơ̆ng kơ ƀing ta hrăl plei Breng 2, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai dơ̆ng. Rơkâo kơ ta hrăl plei Breng 2. Mrô 342. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru ƀing ta hrăl plei Breng Dua. Tơlơi adoh Khua Yang laĭ lui hlâo kơ ñu či trŭn rai pơ anăp anai. Anŭn jing hăng ƀing ling jang hiam pơthâo brơi đŏk ƀing tong ten dưi hmư̆, laih anŭn dưi pơplih drơi jăn phrâo nao pơ Ơi Adai. Tơlơi anai jing tơlơi čang rơmang prŏng kơ ƀing đaŏ ƀing ta, tơdang ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta pioh mông, mă tơlơi pơyơr kơ ƀing ngă bruă tha hrăl đah kơi. Năm čô, ƀing ta adoh mrô 228. Rơkâo kơ ơi Bảo đĭ rơ̆p anai iâu laĭ kơ jơ̆ng gah. Ơi Bảo. Ơi Bảo. Ƀing ta sem bĭt. Kơkuh Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi mơyang, prŏng hloh abih bang, pô lăp gơmơi kơkuh pơpŭ, lăp adoh bơni, lăp iâu laĭ. Yua Ih Yang prŏng hloh abih bang, gơmơi đaŏ Ih, Ih ruah mă gơmơi yap mă jing ană bă, ană plei pla Ih. Khua Yang kơ mơ̆ng nik ñu mơ̆ng yang hrơi klih anai, hmâo hrơi jơnum tha rơma đah kơi đah kơmơi. Khua Yang mơ̆ng nik ñu hmâo mă laih tơlơi pơyơr, čang yua mơ̆ng bruă Ih, čang rơmang Ih tuh tơlơi bơni hiam, đơ hmâo pơyơr laih, čang mơnam prăk anai. Čang yua djơ̆ tui kiăng, čang đĭ tui hăng prŏng tui bruă sang Adai Ih. Khua Yang mơ̆ng anai gơmơi bơni Ih, prăk anai kơnơ̆ng jao ƀơi ngăn nuă Ih, iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tŏ tui hơdră. Ƀing ta kiăng pioh mông mơ̆n kơ ƀing tha hrăl plei Breng Klâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Rơkâo kơ plei Breng Klâo. Mrô 444. tha hrăl plei Breng Klâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Ră anai truh mông ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, dŏ dua tơlơi adoh tơpioh dŏ dơi. Ta kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, ơi Mơsen. Rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng jum tơlơi pơhiăp, boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng đŏk hră pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng Rôm. Rôm črăn 12, mơ̆ng lan 17 truh pơ 21. Rôm črăn 12, mơ̆ng lan 17 truh 21, ƀing ta hmư̆ kơ đŏk. Anăm pơglaĭ tơlơi sat kơ tơlơi sat arăng ôh. Samơ̆ gir ngă bĕ bruă hiam ƀơi arăng, ƀơi anăp abih bang mơnuih. Tơdah dưi, gir hơdip rơnŏm bĕ hăng abih bang mơnuih. Ơ ƀing kâo khăp hơeng, anăm ƀing gih rŭ rơnua kơ arăng ôh, samơ̆ jao hĭ bĕ tơlơi anŭn kơ tơlơi Ơi Adai hil. Yua kơ hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih: Tơlơi rŭ rơnua lŏm kơ Kâo, Kâo či pơglaĭ brơi, Khua Yang laĭ. Samơ̆ tơdah pô ayăt ƀing gih rơpa, brơi ñu ƀơ̆ng bĕ, brơi kơ ñu ƀơ̆ng. Tơdah ñu mơhao, brơi bĕ ñu mơñum. Yua kơ ngă tui anŭn, ƀu phara ôh ih pioh anga apui ƀơi akŏ ñu. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ hăng ih ôh, samơ̆ brơi tơlơi hiam ih ngă dưi hĭ hăng tơlơi sat. Ƀing ta pơmĭn laih. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, Ih pap tŭ ăt kâo đa, lĕ pap brơi čô mơi mơ̆n. Ƀơi mông anai mơi kiăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni laih hmư̆ pơhiăp Ih. Ră anai mông mơi pioh hmư̆ pơhiăp Ih. Mơi thâo krăn yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ñu duah lu hơdră, ñu kiăng đăl hĭ amăng tơngia gơmơi ƀu brơi hmư̆. Ñu krư̆ hĭ amăng pran jua gơmơi ƀu thâo hluh. Anŭn yơh bruă yang sat. Samơ̆ mơi hmâo tơlơi dưi mơyang, pô dŏ mơi nanao rĭm hrơi, rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih hiam Ih pŏk pran jua gơmơi, pŏk brơi tơlơi mĭn ƀing gơmơi, kiăng gơmơi tŭ jum boh hiăp Ih, kiăng boh hiăp anŭn jing pô ngă khua, git gai pơtô blang pơhrăm brơi gơmơi ƀơi hrơi klăm anai. Năng Ih trŭn hiam rĭm čô gơmơi, mơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Hlŏng hlâo kơkuh kơ Yang Bơngăt Hiam, pô rai dŏ hrŏm ƀing ta nanao rĭm hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, laih abih bang ƀing ñu đaŏ. Tha hrăl, đah rơkơi đah kơmơi. Hmâo tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, dưi pơƀut pơ anih sang jơnum ta ƀơi hrơi anai. Kâo pơala brơi amăng tơpul git gai sang Ơi Adai plei Breng. Lăng hră pơhrăm brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi hrơi klăm anai. Akŏ ñu, anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ ih ôh. Akŏ ñu hmâo čih laih. Ta či hrăm hơbĭt Hmâo dua mơta yom ƀing čar hrăm ƀing ta. Mrô sa ta kiăng hrăm. Hlơi pơtă kiăng ƀing ta anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ hăng ƀing ta. Hlơi pơtă. Amăng hră Rôm anai, jing ơi Pôl yơh čih pơtă brơi kơ ƀing đaŏ pơ plơi Rôm. Ăt kar kaĭ mơ̆n, ơi Pôl čih pơtă brơi kơ abih bang ƀing đaŏ tar ƀar tơnah. Laih anŭn ƀing đaŏ pơ Ia Dêr, plơi Breng ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam yơh pô pơtrŭt ơi Pôl. Ơi Pôl ƀu thâo ôh tơlơi hơdip ană mơnuih tar ƀar lŏn tơnah, ƀôdah tơ̆ng krah ƀing đaŏ dŏ plơi Rôm. Yang Hiam thâo, Yang Hiam pơthâo brơi kơ ơi Pôl čih hră ĭt pơtă brơi kơ ƀing đaŏ plơi Rôm, hăng ƀing đaŏ tha hrăl pơ anih pơjơnum tring Ia Dêr ta hrŏm abih bang, laih anŭn plơi Breng ta. Tơlơi anai yơh jing boh hiăp djru kâo hăng djru rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta mưn ƀuh mă tŭ tơlơi pơtă yom pơphan anai. Dua ta kiăng hrăm, ngă hiư̆m pă brơi ƀing ta dưi hĭ hăng tơlơi sat. Ta hmư̆ rŏ dah amuñ, samơ̆ tơdah ta ngă jing đeh biă mă. Hmâo lu mơnuih pran kơtang gah drơi jăn, pơkơjăp, Yuan iâu tập thể dục, pran kơtang gah kơ drơi jăn, samơ̆ gah kơ tơlơi ngă hiam jing tơlơi tŭ. Lu mơnuih hrăm rơgơi, samơ̆ kiăng kơ ngă hiam glaĭ kơ pô ngă sat jing ƀu năm ôh. Pô hrăm hră lu, samơ̆ kiăng kơ dưi hăng tơlơi ngă sat kơ pô pơkŏn jing ƀu năm ôh. Yua anŭn yơh ƀu mơ̆ ñu, samơ̆ hrơi anai hmâo hră Ơi Adai Yang Hiam pơtrŭt ơi Pôl čih hră mơit kơ ƀing đaŏ plơi Rôm, kiăng ngă hiư̆m pă mơ̆ dưi hĭ hăng tơlơi sat. Anai jing laih ƀu mơ̆ ñu. Samơ̆ ta hrăm hơbĭt, ñu črâo ƀing ta hơdră dưi ngă. Mrô 1, 17a ñu laĭ: Anăm ba glaĭ tơlơi sat kơ hlơi ôh. Tơdah ih kiăng dưi hăng tơlơi sat, anăm ba glaĭ tơlơi sat ôh. Tơdah ih rơbat amăng glah lan, ih ƀuh ƀing asâo dua klâo drơi, ƀu hăng drơi tơ mơ̆n. Tơdah ih rơbat ñu groh, ih ngă, ngă anŭn ñu groh jak tang dơ̆ng. Ih mă gai ih kiăng taih ñu, ñu groh jak tang dơ̆ng. Samơ̆ tơdah ih nao rơnŭk rơnua hơđơ̆ng ƀu hmâo ngă brơi kơ ñu čoh ñu ôh, pran kơnăl ôh, anŭn jing ih či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn anai, kiăng kơ ƀing ta ƀu ba glaĭ ôh tơlơi sat, ta hrăm tơlơi hơdip Yôsep. Ƀing ta ka hmâo ôh hlơi pô hmâo găn laih hrup Yôsep. Yôsep lĕ ană tal 11, ană Yakôb. Yua kơ ñu hmâo pă čô bơnai. Amăng pă čô bơnai anai ñu tơkeng rai. Samơ̆ ană phŭn ñu anŭn, bơnai phŭn ñu anŭn, ka hmâo ană. Jing hmâo tơdơi, jing ană tal sa ñu, bơnai phŭn ñu, jing Yôsep, ană truč ñu jing Benjamin. Dua ayŏng adơi ñu anai jing Yakôb khăp biă mă. Blơi brơi ao hiam kơ Yôsep. Laih anŭn ƀu eng ôh kơ Yôsep, yua ană phŭn kơ bơnai phŭn ñu. Tui anai ƀing ayŏng ñu hmâo tơlơi ƀu mơak ôh hăng ama ñu. Pơiăng amuñ kơ Yôsep, yua kơ ama ñu khăp kơ Yôsep hrup lu hloh. Truh mơ̆ sa hrơi, ama ñu pơkiaŏ nao: Yôsep, ih nao lăng ƀing ayŏng ih wai triu anŭn, hiư̆m pă tơlơi truh kơ ñu. Yua kơ ñu wai triu ƀu djơ̆ ta đôč ôh. Guah nao klăm glaĭ, hmâo ôh. Ñu nao mơ̆ng anai sa rơkŏm, nao 10 hrơi, dŏ pơ glai adih. Đih wai triu ñu pơ glai adih. Ƀu djơ̆ hăng drơi dua drơi ôh, rơbâo rơbâo drơi. Yua anŭn hmâo ƀing ayŏng adơi ñu jing 10 čô wai triu anŭn. Jing Yôsep yơh jing ama ñu pơkiaŏ nao lăng. Samơ̆ ƀing ayŏng ñu anŭn ƀu tơña ama ñu ôh, taih triu, čuh ƀơ̆ng, pơpha ƀing ayŏng adơi ñu ƀơ̆ng. Ñu kiăng čuh bê mơ̆ng ƀơ̆ng, tui ñu ƀơ̆ng đôč. Tui anai Yôsep glaĭ pơ sang ama tơña hiư̆m pă ƀing ayŏng adih. Ƀing ayŏng adih suaih pral hiam jăn mơ̆n. Samơ̆ ñu hmâo taih bê, taih triu ƀơ̆ng. Tui anai ñu ƀu, tơ ƀing ñu glaĭ, anŭn yơh ama ñu hmâo ƀuah kơ ñu. Tui anai kơ ñu hil biă mă. Hiư̆m ama ta thâo ta ƀơ̆ng bê ƀơ̆ng triu. Yua kơ Yôsep yơh. Anŭn amăng lăm pran jua ñu hmâo tơlơi hil Yôsep kơtang biă mă. Dua dơ̆ng Yôsep dơ̆ng hmâo Ơi Adai pơđah ñu amăng tơlơi rơpơi. Ñu ƀuh čơnăp dai, amăng 12 boh čơnăp dai. Samơ̆ čơnăp dai hơboh anŭn dŏ dơ̆ng, yua kơ ƀing Israel ñu yuă dai kiăng ñu dŏ dơ̆ng đĭ. Dua klâo hrơi mơ̆ kah ñu iâu mơ̆ brơi nao juă. Ñu ƀu yua hmâo mă prah hrup ta anai ôh. Tơdah ih yuă kiăng anŭn mơ̆ ñu juă ñu kaih mơ̆n, hmâo dua klâo hrơi. Tơ ñu mơ̆n hlung mơ̆ juă dar. Tơ anai jăng jai anŭn jing hĭ, abih bang ñu pơdơ̆ng soh đôč, pơdai ƀing ñu. 12 čơnăp. Amăng 12 čơnăp anŭn jing sa čơnăp. Yua anŭn mơ̆n ƀô̆ anŭn dŏ dơ̆ng. Samơ̆ 11 čơnăp tin rơbuh nao pơ Yôsep. Yôsep rơpơi ră glaĭ. Ñu laĭ ŏng či ngă khua kơ mơi mơ̆ hă. Anŭn ƀing ñu hmâo tơlơi ƀu mơak ôh. Tal klâo dơ̆ng ñu rơpơi ƀuh pơtŭ. Tal dua ñu ƀuh pơtŭ. Hmâo 12 boh pơtŭ. Laih anŭn hmâo sa boh yang hrơi. Laih anŭn hmâo blan. Tơ anai blan kơkuh kơ pơtŭ Yôsep mơ̆n. Yang hrơi kơkuh kơ pơtŭ Yôsep mơ̆n. Laih anŭn amăng 11 boh pơtŭ dih kơkuh kơ pơtŭ Yôsep. Ñu ră glaĭ tơpơi anŭn. Tơ anai ƀing ayŏng laĭ, ama ñu laĭ, ama ñu jing yang hrơi. Amĭ ñu jing blan, ƀing adơi ayŏng ñu jing pơtŭ. Ñu laĭ ŏng či ngă khua kơ ƀing mơi hă. Ama ñu laĭ mơ̆n. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi hil ôh. Samơ̆ ƀing ayŏng ñu dơ̆ng. Ŏng či ngă pơtao, wai lăng mơi hă. Dŭm anŭn đôč bruă anŭn. Laih amăng lăm pran jua hil sa, yua kơ sum ao brông breng hiam hloh. Hil anŭn. Dua dơ̆ng ñu hmâo laĭ pơthâo hơget bruă ñu ngă ƀu gih. Tŏ tui dơ̆ng, hmâo tơlơi rơpơi dơ̆ng. Anŭn yơh ƀing gơñu hmâo dră hiư̆m pă mơ̆ kiăng kơ pơdjai lui hĭ Yôsep. Hmâo sa hrơi, ama ñu pơkiaŏ, ơ Yôsep, ih nao lăng ayŏng adơi ta hiư̆m pă. Ñu nao lăng truh pơ adih. Ta ngă gao măr đôč hă, ƀu hmâo nao chi tiết ôh. Truh pơ adih lăng ñu laĭ, ơ adih, khua ta rai yơh, pơtao ta rai yơh. Brơi ƀing ta pơdjai ñu mơ̆, brơi ñu ngă khua, lăng ñu ngă khua ta hiư̆m pă. Ƀuh mơ̆ng ataih đôč, ñu prăp met, kiăng pơdjai lui. Laih anŭn hmâo dua čô ayŏng adơi ñu. Dua ayŏng, dua čô ayŏng ñu. Ƀu kiăng ôh pơdjai. Ñu ngă hiư̆m pă mă kiăng kơ laih. Tơdah Yôsep truh laih, ƀing ñu ñăp mă. Mă kơjăp lui Yôsep anŭn. Laih anŭn tŏh lĕ ao brung breng ao hiam anŭn. Giŏng anŭn mă asơi ñu, ia ñu. Ƀing pha ƀơ̆ng. Laih anŭn ñu mă Yôsep prĕ anŭn amăng luh. Luh anŭn tơdah ia djai wơ̆t. Samơ̆ mai mơ̆n luh anŭn hmâo ia ôh. Dŏ mơ̆ng adih. Ƀing ayŏng ñu dua čô anŭn pơmĭn, pioh mơ̆ng luh anai. Kiăng tơ ƀing ñu anŭn wai rơmô, wai drơi triu ataih biă. Ƀing ñu tơdui đĭ, kiăng pơklaih kơ Yôsep ba glaĭ pơ ama ñu. Anŭn ƀing ñu nao wai lăng triu pơdih pơdih biă. Laih anŭn hmâo ƀing ayŏng adơi ñu dŏ glaĭ pơ anŭn. Pap ñu ƀu hmâo adơi ôh, adơi Benjamin dŏ pơ sang laih ñu. Ƀing ayŏng ñu anŭn. Laih anŭn ƀuh ƀing arăng sĭ mơdra. Ƀing gah nao glô čan pơ čar Êjip dih. Phung ƀing gah Ismael. Tơnĕk ƀing ñu, ơ ƀing rai dih. Ta sĭ lu ñu ta mă prăk. Hiam hloh kơ ta pơdjai lu adơi ta. Ƀing ñu tŭ ư hơbĭt. Laih anŭn mă Yôsep dui đĭ. Pơgrô hĭ ƀing Ismael anŭn. Blơi tŏ. Nao sĭ hĭ ơi Phôtipha pơ čar Êjip. Tơ ƀing ayŏng ñu rai lăng, ĕp kiăng kơ mĭn dah pơklaih Yôsep anŭn, ĕp nao thĕng ƀuh tah. Abơ, pơpă, Yôsep lĕ. Ơ, mơi pơgrô laih. Tơnah jing ayŏng ñu anŭn jing rŭng răng biă mă. Hiư̆m ta ngă anai, ta či laĭ ama ta hiư̆m pă. Tơnah ƀing hmâo mơneč lĕ ta djai hĭ bê, djai hĭ triu. Ta mă drah lŭk anŭn, ta lĕ thâo ama ta lĕ hlô mơnơ̆ng ƀơ̆ng laih. Tơnah ƀing ñu ngă hăng tơlơi plĕč ƀlŏr anŭn, ngă drah pik, đuaĭ glaĭ pơ ama ñu. Ama, djơ̆ mơ̆n, ao anai anai, djơ̆ anai, ih lăng drah kĕt keng anai, hlô mơnơ̆ng ƀơ̆ng laih. Tơnah yơh jing ama ñu hiam pơthâo lĕ lah, ƀing ñu ƀu phaih ôh tơlơi soh ƀing ñu. Pơdơ̆p pơklăp. Truh hrơi, hmâo tơlơi tơwa prŏng amăng tring anŭn. Tơnah yơh amăng asơi huă ñu ƀơ̆ng ƀu hmâo tah. Ƀing ñu nao pơgrô čan, mă prăk kăk, sĭ ƀing triu ƀing bê ñu, mă prăk kăk, nao blơi dai pơ čar Êjip. Pơ čar Êjip dơ̆ng phara mơ̆n. Ơi Adai hmâo pơƀuh brơi rơpơi brơi kơ Yôsep. Yôsep hmâo tơlơi rơpơi ƀuh brơi. Ơi pơtao Pharaôn hmâo tơlơi ƀuh. Hmâo tơjuh drơi rơmô rơwang, tơjuh drơi rơmô mơ̆ng amăng ia gŭ đĭ. Laih anŭn tơjuh drơi rơmô rơmơ̆ng dŏ ngă dir. Rơmô rơwang amăng ia trŭn nao lŏn hĭ abih rơmô rơmơ̆ng anŭn. Tơnah gơñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi rơpơi anŭn. Anŭn ñu tơña pô anai pô adih. Hmâo hĭ Yôsep pơblang tơlơi rơpơi. Ih či hmâo rơpơi tal dua dơ̆ng, hmâo čơnăp pơdai, jeh pơdai. Hmâo tơjuh pơdai bô, hmâo tơjuh pơdai asar. Amăng tơjuh pơdai bô anŭn lŏn pơdai asar. Jing hĭ bô sel đôč. Anŭn yơh pơtao ƀu thâo hluh ôh tơlơi blang anŭn. Anŭn yơh hmâo ƀing ñu thâo krăn Yôsep hmâo tơlơi blang rơpơi anŭn. Laih anŭn iâu Yôsep pơblang hĭ. Ñu laĭ, ơ, ơi pơtao, tơjuh drơi rơmô mơ̆ng, tơjuh drơi rơmô rơwang. Ih či hmâo tơjuh thŭn drŏng sah, ih hmâo tơjuh thŭn tơwa. Laih anŭn pơdai rơkơi mơ̆n, rơmô, pơdai plên anŭn, pơdai asar anŭn, jing tơjuh thŭn. Ñu kiăng laĭ tơjuh thŭn, ih hmâo pơdai braih. Či hmâo pơdai bô dơ̆ng lŏn, či laĭ ih či hmâo tơjuh thŭn. Thŭn tơwa prŏng. Tơnah ih ruah bĕ hlơi pô amăng anai, dưi ngă khua wang git gai amăng čar Êjip anai. Tơnah jing pơtao Pharaôn ñu laĭ, amăng anai ƀu hmâo hlơi ta thâo, mă Yôsep anŭn jing thủ tướng, wai lăng kơ lŏn čar ñu pơkom pioh dram năm braih dai amăng tơjuh thŭn pơdrŏng sah, pĕh bai anŭn, kiăng kom pioh čem kơ tơjuh thŭn ua. Anŭn Yôsep ngă khua prŏng, anŭn pô wai lăng khŏp dai. Anŭn ayŏng adơi ñu, ama ñu pơkiaŏ nao, nao pơ gih, pơ čar Êjip dih, nao blơi dai, kiăng kơ pioh ƀing ta sang huă, ƀơ̆ng huă. Anŭn ƀing ñu nao blơi. Tal sa ñu nao blơi, Yôsep thâo krăn anai jing ayŏng ñu pô. Tui anŭn kơ ñu mă ha ƀâo adai, hơdung prăk. Ha ƀâo adai, hơdung prăk. Ñu blơi tŏ mơ̆ng Yôsep. Yôsep mă prăk anŭn. Laih anŭn brơi ƀing mă bruă kơ ñu. Ha ƀâo ñu hơdung prăk pioh glaĭ, hăng đăp ñu kă hăng ñu met čơ glaĭ. Tơ ñu čơ glaĭ truh pơ Kanaan dih, ĕp amăng adai ñu dih, leng prăk ñu ƀu hmâo rơngiă ôh, prăk ñu dŏ glaĭ mơ̆ng anŭn. Tơl ƀing ñu huĭ bral biă mă, huĭ kơ Yôsep ngă mơneč kiăng kơ mă ƀing ñu. Samơ̆ hơñu dua wơ̆t kar kaĭ, klâo wơ̆t kar kaĭ. Truh adai anŭn Yôsep ñu kơ̆ng pioh. Ñu ră anai pioh gih, gih khŏm rai. Yua kơ ƀing gih klĕ dram gơnam anai. Tơl ră anai gih nao iâu glaĭ brơi adơi gih. Hlơi anăn adơi gih? Benjamin. Ba ñu pơ anai. Tơdah gih ƀu ba ñu pơ anai ôh, laih anŭn ƀing gih, mă krư̆ ƀing gih. Tơl anŭn glaĭ tŏ Benjamin. Laĭ kơ ama Yakôb. Yakôb hmâo ñu laĭ Yôsep djai laih, Yôsep rơngiă laih. Ră anai dơ̆ng tŏ tơ Benjamin, kâo ƀu brơi ôh. Ñu laĭ ama tơdah ih ƀu brơi ôh, laih anŭn dram gơnam ta pơgrâo čan anŭn jing tơnap tap yơh. Anai ñu tŭ ư brơi Benjamin nao. Nao pơ adih laih ƀing ñu kơ̆ng pioh Benjamin mơ̆n. Ƀu brơi glaĭ ôh, gih glaĭ, Benjamin pioh glaĭ. Ñu laĭ ama ñu hmâo tơlơi rơngot hning biă mă. Ih kơ̆ng pioh anai hiam hloh mơ̆ djai, mơ̆ glaĭ ôh. Huai ôh gih glaĭ bĕ. Trŭt ƀing ñu glaĭ, ƀing ƀu glaĭ ôh. Tơl ră anai, kâo brơi gih glaĭ, hĕ, brơi anăm samơ̆ gih khŏm jak, ama ƀing gih rai pơ anai. Truh dêh ama ñu khŏm nao truh pơ čar Êjip, dŏ bĭt ñu thâo krăn. Mơ̆ng anŭn jing Yôsep pơdah ñu pô, kâo jing Yôsep. Gih nao pơgrâo hĭ amăng čar Êjip. Gih anăm huĭ bral ôh, yua kơ hơdră Ơi Adai brơi ƀing gih sĭ lui kâo pơ čar Êjip anai, kiăng kơ hơdră hmâo pơklaih ƀing sang anŏ ƀing ta. Nŏng tơlơi wa prŏng anai. Tơl anai ƀing ayŏng adơi ñu huĭ biă mă, huĭ kơ Yôsep tơgŭ nua. Samơ̆ Yôsep ƀu tơgŭ nua ôh. Yôsep yap abih ayŏng adơi ngă sat kơ ñu anŭn jing hơdră Ơi Adai. Tơlơi hrăm kơ kâo kơ ƀing ta ră mơ̆n. Ayŏng adơi Yôsep ngă sat kơ Yôsep, samơ̆ Yôsep ngă hiam glaĭ ƀing ayŏng adơi ñu. Anŭn mơ̆ hrăm kâo rĭm čô ƀing ta, ta jing ƀing đaŏ tha răl. Ta anăm ngă pơsat glaĭ kơ hlơi pô ngă sat ƀing ta ôh. Dua dơ̆ng, lăn 17b. Pơpŭ bĕ kơ tơlơi hơget djơ̆ gêh găl ƀơi anăp abih bang mơnuih. Ơi Adai yăm yăm yua ơi Pôl čih pơtă brơi kơ ƀing Rôm, kiăng kơ ƀing Rôm, ƀing đaŏ, kiăng kơ thâo pŭ tơdruă, pŭ kơ amĭ, pŭ kơ ama, pŭ ơi, pŭ yă, pŭ anih, pŭ wa, pŭ ayŏng, pŭ adơi, pŭ kơ kơnuk kơna, khua pơtao lŏn tơnah ră anai, khua lŏn čar ră anai. Ta lĕ ƀing ñu dưi, ƀu djơ̆ dưi ôh. Cách mạng ƀu dưi blah Mi ôh. Yua Mi, Ơi Adai pơkiaŏ ñu, brơi ñu glaĭ. Kiăng kơ ƀing cách mạng anai, ƀing Hà Nội anai, ñu dŏ hrŏm ƀing đaŏ ta, kiăng ƀing ta phaih tơlơi pơhiam. Yua anŭn yơh jing brơi Mi đuaĭ glaĭ, lŏn cách mạng rai dŏ ƀơi ƀing ta anai. Ñu pơtô ƀing ta, ta bơni mơ̆n, ƀing ñu ƀu djơ̆ kơ cách mạng lĕ sat, hmâo hiam mơ̆n. Amăng Pleiku ƀu thâo pla phe ôh. Samơ̆ ră anai ƀing ta thâo pla phe. Ta ƀu thâo pla tiu ôh. Samơ̆ cách mạng pơtô thâo pla tiu. Ta ƀu thâo ngă Đông Xuân ôh. Gah tring ta anai thâo ngă pơdai, jai pơdai, mơ̆ng anim ôh, mơ̆ng ayăt anim anai. Gah tring Čreo dih, tring Phú Nhuận dih, ƀu thâo ngă hmua ia ôh. Hmua dih rơ̆t. Samơ̆ anai abih bang thâo ngă hmua. Ră anai amăng čư̆ čan ta lĕ Tây Nguyên ƀing ta ƀu hmâo tơwa rơ̆ng tah, yua kơ ta thâo ngă thủy lợi. Yua anŭn Ơi Adai yua ƀing Mi rai anai, djă thŏng, djă đao, djă phao tuang nao blah. Ơi Adai brơi ñu glaĭ laih, Ơi Adai brơi cách mạng dơ̆ng, rai dơ̆ng pơtô ƀing ta thâo ngă nông nghiệp. Pla kyâo, pla boh troh, rông kan, rông mơnŭ, sĕp sŏt yôm ta. Yua anŭn hơdră Ơi Adai brơi. Yua anŭn ƀing ta khŏm pŭ kơ kơnuk kơna ƀing ta, ñu khua hiam, ƀôdah khua sat, mơ̆ng Ơi Adai sel đôč. Yua anŭn ñu pơtô ƀing ta pơpŭ bĕ kơ tơlơi hơget djơ̆ geh găl ƀơi anăp abih bang mơnuih. Amĭ ama ơi yă neh wa ayŏng amai adơi ta khŏm pŭ laih. Pơ ƀing mă bruă kơnuk kơna. Ta pơdơ̆ng glaĭ ñu, ta soh Ơi Adai. Ih lăng mă hră Rôm črăn 13. Đah đong biă mă. Ơi Adai brơi kơnuk kơna anai. Kiăng kơ wai lăng, kiăng kơ hiam. Ñu či bơni kơ hlơi pô ngă hiam, ñu phak ƀing ngă sat. Samơ̆ mơ̆n kơnuk kơna anai ñu kah hluh tơlơi đaŏ, ñu ngă sat. Ñu kah hluh ôh, anŭn ñu ngă tơlơi ƀu djơ̆. Samơ̆ ră anai ñu thâo mơ̆n laih, ƀu ngă sat tah. Samơ̆ tơdah ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ hăng kơnuk kơna, jing ta pơdơ̆ng glaĭ hơdră Ơi Adai. Yua anŭn yơh, pơtô ƀing kâo, rĭm čô ƀing ta. Brơi ta pơpŭ bĕ, hơget tơlơi djơ̆ geh găl, lăp, mơnăp abih bang mơnuih. Klâo dơ̆ng, lăn 14. Tơdah dưi, brơi yua abih bang pran jua kiăng dŏ rơnŏm hăng abih bang mơnuih. Ơi Adai ñu pơtô ƀing ta ră anai kiăng ta rơnŏm, rơkơi bơnai rơnŏm, amĭ ama ană bă rơnŏm, ayŏng adơi phung wang hơdip rơnŏm. Ta ƀing đaŏ kơ Ơi Adai tơlơi pơthâo hiam. Yuan lĕ trung tráng niên Tin Lành, tức là Tin Lành trung tráng niên. Ta lĕ tha hrăl kơ tơlơi pơthâo hiam. Ƀing ta brơi arăng thâo Yêsu amăng ƀing ta. Yua anŭn ƀing ta khŏm hmâo pran jua thâo dŏ hơdip rơnŏm. Rơkơi bơnai ƀu djơ̆ pơsao lĕ ih ƀu pha anăn Yêsu tah. Ayŏng adơi plơi pla ƀing ta ƀu djơ̆ pơsao, dua hrơi, klâo hrơi, ha blan, dua blan, ha thŭn, dua thŭn. Ƀu thâo pơgop ôh. Tơlơi anŭn ƀing ta ƀu djơ̆ tơlơi pơthâo hiam Yêsu dŏ ƀing ta ôh. Yua anŭn ƀing ta hmư̆ pơhiăp anai kiăng ƀing ta thâo hơdip hiam, rơnŏm tơdruă. Anăm pơmĭn sat, anăm pơhiăp sat. Ngă sat tơdruă ôh, luă gŭ pŭ tơdruă. Anŭn jing tơlơi pơtô ƀing ta anŭn mrô klâo. Mrô pă dơ̆ng lăn 19. Anăm gŭ nua kơ adơi ayŏng ôh ah. Anăm gŭ nua ayŏng adơi ôh. Samơ̆ jao lui bĕ kơ Ơi Adai gŭ nua. Ñu pơtô kâo rĭm čô ƀing ta tơdah arăng ngă sat kơ ta. Anăm gŭ nua ôh, anăm pơglaĭ tơlơi sat ôh, ta hrăm lăng tơlơi. Amăng hră Adoh Đăp 37 lăn 5, ñu kiăng ƀing ta hiư̆m pă. Kiăng ƀing ta jao lui abih kơ Ơi Adai dŭm tơlơi ngă sat kơ ta. Daniel, ñu jing pô ƀu hmâo gŭ nua ôh. Daniel lĕ jing ƀing Israel, yua kơ pơtao Babilôn rơgơi biă mă. Ƀing kăč măng ta anai mlŭk biă mă. Dôm ƀing rơgơi krư̆ sang mơnă. Dôm ƀing lit lit hiam anŭn pioh ngă cán bộ. Brơi ngă cán bộ hiư̆m pă. Lăng hră đŏng yŏ anai kuai kơ klon hmâo mơ̆n. Hiư̆m thâo git gai lŏn čar. Samơ̆ Babilôn anai ñu giải phóng Israel, mă Israel. Ñu ruah tŏ dôm ƀing ama ñu ngă khua, mă ană ñu nao hrăm. Dôm ama ñu rơgơi, mă ană ñu nao hrăm. Babilôn ñu rơgơi mă Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego. Jing ama ñu hmâo tơlơi rơgơi. Mă ñu nao hrăm čar Babilôn bĕ. Kiăng kơ ngă khua djru brơi kơ pơtao. Tơdah anai, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, ƀing gơñu hrăm hrŏm hơbĭt. Daniel hrăm hrŏm hơbĭt ƀing gơñu hmâo tơlơi thâo phara phara. Truh sa hrơi thi plông, jing Daniel rơgơi biă mă. Laih anŭn khua pơtao anŭn brơi ñu đĭ ngă tŏ tui djru kơ pơtao. Pơtao mơak biă mă Daniel. Daniel đaŏ Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai. Ƀơi pơtao mơak biă mă. Tơdah anai pơtao hơĭn kơ Daniel. Samơ̆ ƀing gơyut Daniel hrăm hrŏm hơbĭt, ƀu thi plông dưi hăng Daniel ôh. Tơdah anai ƀing ñu hmâo hơdră hiư̆m pă mă kiăng pơdjai Daniel kah ƀing ñu đĭ. Tơdah ƀu pơdjai Daniel ƀing ñu đĭ ôh. Tơdah anai ƀing Babilôn. Anŭn ñu hơdră ĕp anŭn abih bang tơlơi soh kiăng kơ mă tơlơi soh kơ Daniel anai ƀu hmâo ôh. Ñu samơ̆ ƀuh Daniel anai tŏng ten iâu laĭ rĭm hrơi sa wơ̆t, hrơi klâo wơ̆t. Guah ñu dơ̆ng klăm. Iâu laĭ anăp amăng phă, anăp Yêrusalem anai. Hrup arăng mă ñu ngă hlŭn. Arăng mă ƀing ñu jing hlŭn, amăng anŭn mă ƀing anŭn nao hrăm. Tơdah anai jing Daniel ƀu lui ôh tơlơi iâu laĭ. Samơ̆ ƀing mơneč ñu laĭ, ơi pơtao, ră anai ih jing pơtao, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi pơdrŏng kơtang amăng ih yơh. Ră anai dưi bĕ ih kĭ hră kơđŏm. Ƀu brơi hlơi pô iâu laĭ ôh. Kơnơ̆ng sa čô pơtao đôč dưi iâu laĭ. Gah rơngiao hlơi pô ñu ƀu tui gưt, glŏm rơmung, tơl bĕ pơtao. Ơ pơtao. Ƀing kơčĕ bruă anŭn jing ngă brơi pơtao ƀu thâo hluh ôh. Arăng mơneč kơ ngă kơ Daniel. Tui anŭn kĭ hră mă mơ̆ng hrơi anai, ƀu hmâo hlơi pô iâu laĭ ôh amăng čar Babilôn anai, kơnơ̆ng kơ sa čô pơtao đôč dưi iâu laĭ kơ yang. Gah rơngiao ƀu dưi iâu, tui anŭn ră pơthâo bĕ hlơi pô ñu ƀu tui gưt ôh, glŏm wơr mông. Tui anŭn jing kơđŏm hră anŭn thông báo brơi abih bang ană plơi pla amăng čar Babilôn. Samơ̆ Daniel lĕ ƀu huĭ ôh. Pioh mông iâu laĭ hrơi klâo wơ̆t. Tơl ƀing anŭn lăng sŭ ƀuh nanao Daniel ƀu gưt asăp ôh. Anŭn laĭ ơi pơtao djơ̆ mơ̆n ih kĭ hră kơđŏm laih. Laih anŭn hlơi pô ñu ƀu tui gưt glŏm wơr mông djơ̆ laih. Ơ anai pơtao, kâo laĭ pơthâo ih. Mơnuih Hêbrơ hlŭn mơ̆n dih rai mă bruă anai, ñu ƀu pŭ kơ pơtao ôh. Ơ pơtao rơngot mă. Pơtao mĭn dah djơ̆ pô pơkŏn, samơ̆ djơ̆ glaĭ pô ñu khăp. Hiư̆m pă, anŭn guan mơ̆, guan mơ̆. Tơdang mơ̆ng wah truh hơdơ̆ng, pơtao ka hmâo lĕ ôh. Truh klăm. Ñu hiư̆m pă pơtao, yua kơ pơtao hmâo lĕ kĭ hră kơđŏm laih, hmâo pơplih lĕ arăng lui ñu ngă pơtao mơtam. Yua ƀu tơpă ôh. Tui anai jing pơtao lĕ ƀu thâo ngă tah. Ñu hmâo tơlơi čang rơmang kơ yang Ơi Adai Daniel anŭn pơklaih Daniel. Tui anai kơ ñu lĕ, ngă bĕ tui tui kiăng. Anŭn arăng mă Daniel anŭn glŏm wơr mông. Mông ñu tơŭt ƀơi wơr mông anŭn. Laih anŭn mông ƀu khĭn kĕ ôh. Laih dơ̆ng, abih bang ƀing ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, mĭn dah mông ƀơ̆ng Daniel laih. Samơ̆ mông ƀu kĕ ôh Daniel. Ơi pơtao blơ̆ng bơngơ̆t biă mă, hăm lăm ƀu pĭt ôh. Truh prŏ mơguah, hrup ta pioh mơ̆ pioh laĭ mơguah anŭn. 4 mông thâo, 5 mông thâo ñu nao. Ñu iâu mơ̆ng luh anŭn. Ơ Daniel, Ơi Adai pơklaih hĭ bĕ. Daniel laĭ: Ơ pơtao, tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai pơklaih kâo. Ñu iâu abih bang khua tơhan, mă hrĕ, hrĕ trŭn, dui đĭ Daniel kơdir, ĕp amăng drơi jăn ƀu hmâo rơka ôh. Giŏng anŭn, ñu laĭ hlơi pô pơčŭt pơčao Daniel anai. Mă ñu, arăng laĭ anăn pô anăn anai, mă čăp ñu abih sang anŏ ñu glŏm wơr mông. Ka lĕ amăng wơr ôh, hăng ngŏ đôč, mông plŏng mă ƀơ̆ng djai abih sang anŏ ñu. Daniel ƀu gŭ nua ôh, Ơi Adai gŭ nua brơi. Kiăng rĭm čô ƀing ta, ayŏng ta, amai ta, adơi ta, anih ta, wa ta, phung wang kơnung djuai plơi pla ƀing ta, ayăt ta, ngă ta, anăm gŭ nua ôh, pioh kơ Ơi Adai gŭ nua. Mrô 5 dơ̆ng, lăn 20. Laih anŭn amăng hơdrôm hră Ơi Adai hmâo čih laih mơ̆n: Tơdah ayăt ih rơpa, čem ba kơ ñu bĕ. Tơdah gơñu mơhao, brơi kơ ñu mơñum bĕ. Yua kơ tơdah ƀing gih ngă tui anŭn, kar hăng ƀing gih brơi tơluč apui kơ gơ̆ hlăk gơ̆ ka ƀu hmâo apui. Đưm Israel anŭn ñu ƀu hmâo apui hrup ta, apui kuek ôh, apui peh, apui tơneh ôh. Ñu hmâo trŏ djuh đôč. Sang anŏ, rĭm čô sang anŏ ƀu hmâo apui hrup hăng anŭn ta anai ôh. Samơ̆ sang anŏ hlơi hmâo apui lĕ yom biă mă. Jrai pơta anim dih, arăng hmâo djuh kơ̆ng, djuh čik, ƀôdah djuh răng, djuh hơget hiam, djuh tô. Arăng ngă pă mă brơi djuh anŭn apui dŏ jă nanao đôč. Ƀing Israel kơ mơ̆n, ñu khŏm hmâo hlơi pô sang anŏ anŭn ñu hmâo djuh lu, djuh hiam, kơ̆ng pioh, ñu yom biă mă. Pô pă ƀu hmâo anŭn, ñu rơkâo. Pô mơi dih kâo ƀuh ƀing tha, mă kâo tui đai ƀuh ƀing gơ̆p sang anŏ jum dar ƀuh apui. Ñu mă djuh ñu pô, ba nao uh, kuh hơbĭt hăng djuh pô sang anŭn. Giŏng anŭn ta rơkâo ñu sơmep ñu mơ̆n. Giŏng djuh ta jă laih, ta biă đuaĭ ta bơni kơ ñu. Anŭn, ƀing Israel ñu hmâo dăng. Ñu pioh amăng dăng lĕ, ñu pioh ƀơi akŏ. Amăng dăng anŭn pioh nao ƀăng ta lĕ, thâo jam hăng tơnah. Yua amăng, Gŏ lŏn. Mă hăng lŏn, pioh anŭn mơ̆n anŭn. Pioh ƀơi akŏ anai, mă apui anŭn ba pơdih. Yua anŭn yơh tơdah hlơi pô hmâo tơlơi ngă sat, ñu tơnap, ñu kơƀah, kiăng pha brơi ñu. Lĕ, iăt ih rơpa, čem brơi ñu bĕ, tơdah ñu mơhao, brơi ñu mơñum bĕ. Ñu laĭ ih hrup hăng ih, pha brơi apui kơ ñu. Djơ̆ ih kiăng ba glaĭ sat ôh, apui anŭn. Yua kơ ñu ƀah, ƀu hmâo apui ôh. Ih ƀu hmâo prăk kăk brơi, ih brơi apui kơ ñu. Anŭn jing ñu mơak. Pô anai ngă sat ih, pô anai ngă iăt ih, pô anai hil ih. Tơl ih ba nao apui kơ ñu. Anŭn kơ ñu rơngiă hĭ anai, tơlơi ñu ngă sat kơ ih anŭn. Anŭn čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta. Brơi ƀing ta ngă hiam glaĭ kơ pô ngă sat ƀing ta. Hrup anŭn lĕ. Pô ngă sat ƀing ta, pô iăt ƀing ta, ñu pơmŭt ƀing ta, ñu hil ƀing ta. Tơl ñu rơpa, ih brơi ñu bĕ. Ñu ƀơ̆ng. Ñu mơhao, ih brơi bĕ ñu mơñum. Kâo čang rơmang ƀing ta, amĭ ta, ama ta, ayŏng adơi, neh wa, phung wang plơi pla ƀing ta. Hmâo nal, hmâo đĭ, hmâo tơlơi. Djơ̆ pơsao. Ih ngă hiam bĕ kơ ñu. Ñu abih yơh. Tơdah ih ngă sat kơ ñu, ñu či ngă sat kơ ih. Yua anŭn ƀing Jrai ƀing ta, ƀiă đôč hmâo mơnuih, hmâo khĭn ngă anŭn. Anai hră Ơi Adai pơtô ƀing ta kiăng ta rơgơi, thâo ngă rơnŏm tơdruă. Ñu hmâo ngă sat kơ ih laih. Ih anăm ngă sat glaĭ ôh, ih anăm djru glaĭ ñu. Ih ƀuh ñu, tơdah anai ñu tơnap. Anih sang gang ih nao čuă ngui ñu. Ñu reh ih, ñu pơmŭt ih, ñu hil ih. Ñu ruă duăm, ih nao čuă ñu. Ih brơi brơi ñu. Ih samơ̆. Ih brơi ñu. Mơnơ̆ng hơget ñu kơƀah anŭn. Mơ̆ng anŭn ñu rơngiă hĭ. Tơlơi sat ñu. Ñu či thâo glaĭ, mlâo glaĭ pô ñu ngă sat ih. Ơi Adai djru kâo, djru rĭm čô ƀing ta kiăng ta ngă. Hrup hăng ƀing đưm dih, lu ƀing ding kơna Ơi Adai hmâo ngă hiam laih. Kơ rŏp ƀing ta, Pơtao, 2 Pơtao črăn 6, črăn 8 truh 14, 15, 16, 17, 18. Ñu laĭ anai. Êlisê laĭ: Anăm huĭ ôh yua kơ mơnuih dŏ hrŏm hăng ƀing ta lu hloh kơ ƀing dŏ hăng gơñu. Giŏng anŭn êtiên iâu laĭ kơ Yêhôwa: Rơkâo Ih pŏk brơi mơta ding kơna kâo, kiăng kơ ñu dưi ƀuh. Yêhôwa pŏk brơi mơta ding kơna ñu, laih anŭn ñu ƀuh čư̆ bă hăng aseh, laih anŭn adreh aseh hăng apui hlak dŏ gom jum dar Êlisê. Yua kơ ƀing tŏng krah čar Siri anai, anŭn iâu anăn Aram, ñu prăp met kiăng blah Israel. Ñu trŏng sai hơgŏm biă mă. Ră anai ta nao krăp ƀơi čư̆ anai. Tơdah ƀuh Israel nao rai ta blah ñu. Ñu nao krăp. Dua hrơi, klâo hrơi sa rơkŏm ƀu ƀuh Israel nao. Laih ñu nao krăp pơ ia. Ñu trŏng sai krăp ia, kơ Israel than nao găn nao pơdih ñu blah. Samơ̆ Israel ƀu nao ôh. Tơ anai ñu hmâo iâu ƀut ƀing khua tơhan ñu, amăng ƀing ta anai hmâo hlơi pô ngă iăt Israel. Hơget ta trŏng sai hơgŏm, ling kơ ñu thâo soh. Hmâo ƀing ta anai lĕ thâo. Hmâo sa čô ƀing tơhan laĭ glaĭ, pap ñu ơi khua. Ƀu djơ̆ anŏ ƀing ta ngă iăt ôh, thâo ƀing ñu ôh. Yua kơ hmâo sa čô pô laĭ hlâo anăn ñu Êlisê. Hơget ta trŏng sai ñu thâo abih, ñu jing yang Ơi Adai dŏ pĭt ñu. Ơ, anŭn hă? Ơ, ră anai anai. Ih anŭn hăn, nao mă ñu. Tơdah ƀing ñu ƀĭt anŭn hăn, dôm rơbâo tơhan, dôm rơtuh tơhan. Wang dar plơi anŭn, laih anŭn kiăng mă Êlisê. Tơdah ơi, pô ding kơna wai lăng Êlisê, pô djru ană asơi ƀơi añăm ƀing ñu. Ñu gŭ pač ƀô̆ mơguah, nao kơtkeng mơ̆ng aseh. Aseh, hăng aseh. Kơtkeng. Ñu huĭ mă, ñu mŭt lĕ. Ơ, Êlisê, răm yơh ta anai, djai yơh ta, hơget. Mơ̆ng anai ƀô̆ ƀing tơhan ƀing Siri rai pơ ta jum kiăng mă ta anai. Djai pơ ta anai, ñu huĭ tơtơ̆ mă. Êlisê laĭ anăm huĭ ôh. Tơhan ling jang Ơi Adai dŏ kơ ta lu hloh ƀơi ñu. Ñu ƀu ư ôh, ñu dŏ huĭ đôč. Ơ Ơi Adai, Ih pŏk brơi mơta ñu, brơi ñu ƀuh. Ơi Adai pŏk mơta ñu ƀuh, ñu biă mơniao. Ơ, than čŭt ao kŏ, ƀô̆ ƀing, lu hloh kơ than Siri. Mơ̆ng anŭn pran jua hơđơ̆ng. Laih anŭn than anŭn rai, yang đă yă ƀiă laih. Trŭn rai mơ̆ng čư̆ dih, trŭn rai mơ̆ng kơdư dih, kiăng kơ mă Êlisê. Hiư̆m pă Êlisê ngă? Ñu laĭ: Ơi Adai, Ih pơbum abih ƀing than anai. Tơdah abih ƀing than anŭn bum abih ƀu thâo mơnă tah. Yôsem ƀăt ƀu thâo tah. Êli laĭ: Hơi, anih anai ƀu djơ̆ anih kơđông ôh. Anih anai amăng glai klâo, gih ƀu thâo nao tah nao. Kơ đuaĭ tui kâo, kâo či ba nao pơ anih ƀing gih kiăng bưp anŭn. Bum mơta abih anŭn ƀu tơngă ôh. Anŭn Êlisê ba nao tŏng krah plei Samari. Amăng anŭn leng kơ ling than gah Israel sơrơ̆t. Tơl ñu mŭt truh pơ dih, tŏng krah plei laih. Êlisê laĭ: Ơ Ơi Adai, pŏk brơi mơta ñu, pŏk đah abih. Ơ ƀuh, than jum dar. Khua than laĭ hiư̆m mă, ơi khua, mơnuih Ơi Adai, nghĩa là con người của Đức Trời, ơ mơnuih Ơi Adai. Hiư̆m mă mơi pơdjai ñu hă? Êlisê laĭ: Anăm pơdjai ñu ôh. Hiư̆m mă mơi khŏm pơdjai ñu? Ƀu dưi pơdjai ôh. Ră anai ƀing gih tơnă asơi, ba añăm, čem ñu brơi ñu ƀơ̆ng trơi, giŏng ba kơ ñu glaĭ. Tơdah abih bang ƀing plei pla tơnă asơi ba añăm, brơi ƀing ñu ƀơ̆ng huă, giŏng anŭn brơi glaĭ. Mă anŭn thĕng Siri ƀu hmâo čuh Israel dơ̆ng tah. Tơlơi hrăm kơ kâo, rĭm čô ƀing ta, anăm ba tơlơi soh ôh, brơi ƀing ta ngă bruă hiam, pơdah brơi tơlơi dưi hăng tơlơi sat. Amĭ ta ngă sat kơ ta, brơi ta ngă hiam kơ ñu. Ayŏng adơi ngă sat kơ ta, brơi ta ngă hiam kơ ñu. Mơnuih jum dar ngă sat kơ ta, brơi ta ngă hiam kơ ñu. Sa čô pơ plơi ta anai mơ̆n. Ñu hil kơ phŭn kyâo gong gah anai, pŏh kyâo gah adih, pŏh nao gah anŭn. Ñu laĭ ngă ơr kơ ga ñu. Pô đĭ koh, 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 koh abih. Pô đĭ hil abih mă. Nao mă gang deng gah grăp dih. Deng pŏk păk ñu, nao dua kơi bơnai ruă bral ngă. Či thâo mơ̆ hlơi anŭn. Ruă tŏng tĭt, nao sang gang ƀu thâo klaih ôh. Nao sang gang ƀu suaih ôh. Rĕ tơŭt pơ sang anai. Kâo iâu laĭ brơi. Iâu laĭ brơi. Puh rĕ yang sat. Puh rĕ nao, arăng ngă deng ƀăng anai. Bơnai ñu ruă ƀu thâo klaih suaih ôh. Ruă wĕ abih. Bơni Ơi Adai. Yang sat biă đuaĭ. Arăng deng ƀăng tơbiă đuaĭ. Giŏng anŭn bơnai ñu. Yap sen anŭn brơi brơi gang angin mŭt ră anai plen rơmơ̆ng. Yua hơget? Arăng ngơr kơ ñu, ñu ngă glaĭ. Cuối cùng arăng pơglaĭ kơ ñu răm. Ƀing ta răng. Ƀing ta mơnuih tơlơi pơhiam. Ta hral tơlơi pơhiam. Ta ƀu dưi ngă sat glaĭ kơ hlơi ôh. Kâo kơnuih kâo khĕnh biă mă. Hil kâo, kâo hil glaĭ. Samơ̆ kâo hiam anăp Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, Ih pơdjai hĭ tơlơi khĕnh đet kâo. Rơkâo Ih djru kâo, brơi kâo hmâo pran jua dŭ ŭn gin glăm tŭ. Kâo iâu laĭ Ơi Adai tŏng tĭt. Kâo hiam anăp Ơi Adai. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai drui kâo dưi ư añ. Hơget tơlơi arăng djik djak, hiăp sat, ta kơnơ̆ng hơ̆k mơak. Ơi Adai dŏ mbĭt hăng pô đaŏ anai. Arăng djik djak kơ ñu ƀơi anăp ñu. Ayŏng adơi amai adơi phung wang kơnung djuai. Ñu kơnơ̆ng klâo đôč. Ñu kơnơ̆ng bơni kơ Ih hŏ. Anŭn tơl pô anŭn djik djak ñu anŭn. Ñu mĭn glaĭ ñu soh. Pơkeh. Ƀing ta hiư̆m pă. Ta sem glaĭ pran jua ƀing ta. Hmâo mơ̆n ƀing ta gŭ rơnua glaĭ. Anăm brơi tơlơi sat dưi hĭ gih ôh, samơ̆ brơi ƀing gih dưi hĭ hăng bruă ƀing gih ngă hiam. Êlisê mơ̆ng ngă hiam dah. Êlisê. Tơlơi tŭ yua, tal klâo, tơlơi tŭ yua kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu ngă glaĭ tơlơi sat, ngă tơlơi hiam glaĭ, Ơi Adai hmâo tơlơi tŭ yua. Tŭ yua mơ̆ sa, arăng ƀuh bruă hiam ƀing gơñu, arăng či bơni kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ngă hiam kơ sang anŏ kơnung djuai plơi pla amĭ ama ơi yă ƀing ta, kơ mơnuih jum dar ƀing ta, arăng ƀu bơni ta ôh, arăng bơni kơ Ơi Adai ƀing ta. Anŭn yơh, tơdah ta kiăng hing ang anăn Ơi Adai, brơi ta ngă hiam bĕ, anăm ngă sat glaĭ ôh. Čuh pơ đen. Anăm ƀu čeh ôh, čuh mơ̆ng thŭng anai, čuh kơ glông. Ơi Adai kiăng ƀing ta, ƀing gih jing pui đen kơ lŏn tơnah. Đăp đah brơi arăng thâo krăn ƀing ta jing pui đen. Bơngač hiam, hiăp hiam, pơmĭn hiam, bruă ngă hiam. Anăm biă rai tơlơi khĕnh đet. Tăp năng ƀing ta kiăng hrăp khĕnh đet ta. Ta ngă tang abih bang. Kiăng thâo lĕ kâo tang. Ih thất bại. Hlơi pô dŏ rơiăt, ŭn du ñu anŭn dưi. Ƀing lŏn tơnah ñu im lặng là vàng. Ta dŏ ngă sat kơ ta, ta dŏ rơiăt anai jing mah. Ih pơčah glaĭ ñu, ih pơgăl kơ ñu, ñu kơtang hloh. Mơnuih yang sat, hrup hăng asâo. Tui. Anŭn djă gai čŭt ñu, ñu ruah jak tang, ñu kĕ tang hloh. Ih dŏ rơiăt lĕ, asâo ƀu groh, groh đôč ñu kĕ ôh. Ƀing ta răng, ƀing ta, rơkơi ta, bơnai ta, ană ta, phung wang plơi pla ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi sat sat đôč. Samơ̆ ngă mă mă ñu plai biă. Brăm biă. Nĕ ôh brơi ñu ngă khua. Tơdah hmâo Ơi Adai dŏ ƀĭt ta, ta dưi ngă. Ƀu hmâo Yêsu ôh. Ƀu dưi ôh. Yua anŭn tơdah kiăng anăn Ơi Adai hing ang, ƀing ta khŏm luă gŭ, dơr ŭn, laih anŭn pơdah bruă hiam. Jing hra kơ lŏn tơnah. Hra ta hra mơ̆n. Hra lĕ ĕp jrao tơlơi ruă. Ta ih rơka. Huai gleh kâo jŭt blơi kôl pơ sang. Kâo prei lĕ kôl ta rơka đĭ sĕt kâo mă kôl kâo pik. Samơ̆ tơdah hmâo kôl huai ôh, ih mă hra đôč. Ih rơka, ih mă hra krăm thu jing ta. Samơ̆ mač djai. Ƀu hmâo mač ôh dưi hơdip amăng hra. Yua anŭn hra anŭn pơdjai mač. Ơi Adai kiăng ƀing ta jing hra. Pơdah brơi tơlơi djru ƀing mơnuih du lui wir ƀing soh sat. Ta pơdah bruă hiam ƀing ñu wơ̆t kơ Ơi Adai. Ƀing tha hra, ƀing đaŏ khŏm pơdah bruă hiam. Brơi arăng thâo Ơi Adai ƀing ta jing Ơi Adai hơdip, Ơi Adai thâo khăp, Ơi Adai thâo pap. Kiăng Ơi Adai dŏ ƀĭt djru ƀing ta. Dơr glaĭ kơ tơlơi hrăm anai. Mrô sa. Hlơi pơtă kiăng ƀing ta anăm brơi tơlơi sat dưi mơ̆ng ta ôh. Ơi Pôl mă tŭ viêm hiam. Pơtă pơtăn kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Dua, ngă hiư̆m pă brơi ƀing ta dưi hĭ hăng tơlơi sat. Anăm ba tơlơi sat ôh. Pơpŭ bĕ tơdruă ƀing ta hăng tơlơi thâo luă gŭ, tơlơi geh găl. Ta dưi brơi yua pran jua kiăng dưi rơnŏm tơdruă. Anăm tơgŭ nua ayŏng adơi ih ôh, jao lui kơ Ơi Adai. Laih anŭn, amăng dôm hră čih laih. Tơdah ayăt ih rơpa, čem ba. Tơdah ayăt ih mơhao, brơi ñu bĕ. Anăm brơi tơlơi sat dưi ih ôh. Brơi ih pơdah bruă hiam kơ pô sat. Ih či dưi yơh. Rơkâo Ơi Adai dŏ ƀing ta čang lŏm kơlŏng. Bơni kơ Ơi Adai hmâo djru kâo laih anŭn abih bang rĭm čô ƀing ta, tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Sa tơlơi yom, ding kơna Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta rơđah rơđông. kiăng kơ pơtô rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta dŏ hơdip lŏn tơnah anai hmâo lu mơta, ta kiăng hrăm ngă tui tơlơi hiam, samơ̆ ƀu anăm ôh. Tơlơi pơhiăp anai tui hăng kâo pô, kâo ƀu năng lăp ôh. Kiăng hla tui, kiăng ngă tui, ka anăm ôh. Rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai pap brơi kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai yơh, ñu ƀuah ta, ñu pơkra ta, ñu pơthâo brơi ƀing ta, ƀơi mông ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră anai ƀing ta hăng tơlơi pŭ, ƀing ta sĕ rơmbit, kơ tha sang yang ơi đuñ, iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Klâo čô yang jing sa čô Ơi Adai pô gơmơi đaŏ, pô gơmơi mă bruă, pô gơmơi adoh bơni. Yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, gơmơi ƀu anăm jŭ yap ôh. Ƀu anăm tĭng ôh, ñu rơgao hloh kơ tơlơi gơmơi pơmĭn Ama ah. Hloh dơ̆ng Ih iâu gơmơi jing ană Ih. Ih yap gơmơi jing plei pla Ih, phung wang Ih. Gơmơi jing hlơi lĕ? Gơmơi jing ƀing mơnuih soh sat. Mơnuih ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi pap Ih. Ƀu năng lăp ôh tŭ mă tơlơi pơklaih Ih, yua gơmơi jing mơnuih soh. Mơ̆ng ơi yă Adam gơmơi Êwa hmâo lê̆ rơbuh laih tơlơi ƀu gưt asăp. Ơ Ama ah, Ih ƀu kiăng ôh kơ sa čô mơnuih răm rơngiă. Ih hmâo hơdră hiam brơi kơ rĭm čô gơmơi găn Ană Yêsu hmâo rai tơnah anai laih. Ană Ih rai tơnah anai ƀu rai đôč đač ôh. Tŭ tơlơi arăng ƀu jum ñu ôh. Tŭ tơlơi arăng teh čŏm ñu, tŭ arăng mưč mač ñu, djik djak ñu. Yua ñu jing mơnuih tơbiă mơ̆ng sang anŏ hin hot tơnap tap. Sang anŏ arăng ƀu yap ôh, ơ Khua Yang ah. Gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi jing ƀing mơnuih rin ƀun, mơnuih tơnap hloh abih bang. Hiư̆m mơ̆ thâo mă tŭ tơlơi pap lĕ. Yêsu hmâo tŭ laih tơlơi tơnap tap, yua kơ mơ̆ng tơlơi ƀun rin, yua kơ tơlơi tơnap tap, anai ƀu yap amĭ ama Yôsep Mari ôh. Anŭn jing ană Ơi Adai. Ơ Khua Yang, Ih luă gŭ biă mă. Gơmơi ƀu anăm ruai ôh tơlơi luă gŭ Ih. Ƀu anăm pơblang ôh kơ tơlơi khăp Ih hăng ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih tŭ tơlơi djai pơkiaŏ pơkăl yua tơlơi soh kơ rĭm čô gơmơi. Amăng mông anai mơ̆n, tơdang Ih djai laih kiaŏ pơkăl, Ih kiăng gơmơi dưi hĭ hăng tơlơi soh, dưi hĭ hăng tơlơi sat. Yua Ih dưi laih hăng tơlơi djai. Ih dưi laih hăng tơlơi pơsat, Ih dưi laih hăng lŏm ta tơlơi. Ơ Khua Yang ah, Ih kiăng gơmơi mă tơlơi dưi Ih anai mơ̆n kiăng dưi hĭ. Yua gơmơi jing ƀing mơnuih Ih iâu ruah mă laih. Ih laĭ anăm tơlơi sat dưi hĭ hăng gơmơi ôh, brơi gơmơi dưi bĕ hăng tơlơi sat hăng bruă ngă gơmơi ngă hiam. Tơlơi thâo khăp ayŏng adơi gơmơi kar hmâo hmư̆ tơlơi pơhiăp kar mơ̆ng ding kơna Ih hmâo pơtô gơmơi tlam anai. Amăng hră Rôm črăn 12 lăn 21. Ơ Ơi Adai ah. Kơnuih asar gơmơi tơnap biă mă kiăng dưi hĭ hăng tơlơi soh sat lŏn tơnah anai. Tơdah arăng kiăng, tơdah arăng ngă sat gơmơi, gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn kiăng ngă sat glaĭ arăng mơ̆n. Arăng hiăp sat gơmơi, gơmơi kiăng hiăp sat glaĭ arăng, arăng teh gơmơi kiăng teh glaĭ arăng, Ih ƀu kiăng gơmơi ngă hrup anŭn ôh. Ih laĭ gơmơi jing hra lŏn tơnah. Gơmơi jing tơlơi bơngač lŏn tơnah, Ih kiăng gơmơi pơčrang tơlơi bơngač, brơi kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi ƀuh rai kơ tơlơi bơngač anŭn. Ơ Khua Yang ah, kơnuih asar gơmơi ƀu anăm hiư̆m čơngă ôh. Rơkâo tơlơi dưi mơyang hiăp hiam Ih djru gơmơi. Pơbŏ brơi gơmơi tơlơi dưi mơyang hiăp hiam Ih djru gơmơi hmâo pran jua rơun du, pran jua luă gŭ, pran jua thâo khăp tơ̆ng kơ ayŏng adơi amai gơmơi, neh wa gơmơi dŏ iâu kah krah wang gơmơi jum dar gơmơi. Anai gơmơi jing sa čô ƀing mơnuih djă sa ƀĕ trôč apui pha brơi kơ sang anŏ ka hmâo apui ôh. Ih čang rơmang kâo mơ̆n pơrơđah tơlơi đaŏ gơmơi, tơjăng jai mơ̆ng hơdip tơnah anai. Ơ Khua Yang ah, ƀu ñŏng gơmơi nao ră ruai brơi kơ ñu, pha brơi kơ ñu prăk kăk dram nam, samơ̆ tơlơi hơdip gơmơi ƀu hiam hăng kơ ñu ôh, ƀu tŭ yua hơget ôh Ama ơi. Ih pap brơi kâo amăng klâo mơta tơlơi pơmĭn, Ama ơi, mông anai mơ̆n, kiăng gơmơi hơdip nao tŭ yua brơi kơ Ih, Ơi Adai ah, yua kơ Ih hmâo djai laih kơ bơrkal. Anai bruă kơñăm tơlơi gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih tlam anai Ama ah. Ih kơđŏm tơma plak kơjăp pran jua abih bang ayŏng adơi mơ̆n tha rơma ră anai. Ya sat ƀu rơnŭk rơnua dơ̆ng tah. Ya sat ƀu kuel tơngan dơ̆ng tah, Ơi Adai ah. Ñu hơduah lu hơdră lu jơlan. Plư gơmơi hăng dram nam, plư gơmơi hăng prăk kăk, plư gơmơi hăng glai tơnah. Tơl gơmơi pơdeh, pơdeh koh, dua ayŏng adơi amai gơmơi. Tơl ƀu thâo pap brơi tơdruă. Anŭn kơnuih anŭn ya sat kiăng biă mă. Ih ƀu kiăng gơmơi hmâo kơnuih anŭn ôh, Ơi Adai ah. Ih djru kâo rĭm čô gơmơi biă mă ơi. Kâo pơyơr jao tôm tơlơi kâo hmâo kwưh kơ Ih. Mơnit mông anai Ama, Ih hmư̆ hlăk glaĭ gơmơi rĭm čô Ama. Gơmơi gŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui tơlơi adoh. Tŏ klâo tơlơi adoh ƀing ta gir eng biă. Rơkâo kơ ƀing pioh mông iâu laĭ, tơpul pioh mông iâu laĭ ưm mơguah. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 148. Rơkâo kơ ƀing pioh mông iâu laĭ ưm mơguah. Mrô 148. tơpul pioh mông iâu laĭ mơguah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Ta tŏ tui dơ̆ng, ta kiăng pioh mông mơ̆n kơ sa čô kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai dơ̆ng. Rơkâo kơ Ama Gin. Rơkâo kơ Ama Gin kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ƀun rin, ƀing ta dŏ ber ƀơi jơlan, tơnap tap čan ƀăn, tơlơi hơdip anăm mơ̆n pap dah. Sum ñu ao adai, dua gah tơngan kuan đa rơngot. Dăng Yêsu găn, ƀing ƀĭ tơlơi rơngot tơnap tap. Dăng Yêsu găn, tơlơi dưi yang sat tơbiă mơtam. Dăng Yêsu găn, sut ƀiă yam ta rơngot hning. Ñu ƀu đuaĭ kơnap, ba tơlơi rơngai truh kơ hiam klă. Tơ ñu lăng glaĭ, bơmdih abih bang bruă. Hmâo mơnuih yang ngă, đe hyu tai amăng sang anŏ ñu, dŏ hơdip hrơi mlam, ƀơi sat ƀu hmâo mơnuih ôh. Ñu brơi drơi jăn, ñu ur yua yang sat amăng ñu. Dăng Yêsu găn, hmâo yang sat ngă suaih mơtam. Dăng Yêsu găn, tơlơi dưi yang sat tơbiă mơtam. Dăng Yêsu găn, sut ƀiă yam ta rơngot hning. Ñu ƀu đuaĭ kơnap, ba tơlơi rơngai truh kơ hiam klă. Tơ ñu lăng glaĭ, bơmdih abih bang bruă. Ƀu djơ̆ phung ur, drơi jăn gŏm ba tơlơi ƀă trăk, lui ngĭn rơwen rơmlŏ, hmâo hrŏm tơlơi hơdip ta ta. Hmâo mơnuih tơrơ̆t, amăng tơlơi ruă yang ñu ča čơ. Dăng Yêsu găn, ƀing ƀĭ tơlơi rơngot tơnap tap. Dăng Yêsu găn, tơlơi dưi yang sat tơbiă mơtam. Dăng Yêsu găn, sut ƀiă yam ta rơngot hning. Ñu ƀu đuaĭ kơnap, ba tơlơi rơngai truh kơ hiam klă. Tơ ñu lăng glaĭ, bơmdih abih bang bruă. Ƀing Adai truh anŭn, tơlơi soh ba lu tơlơi tơnap. Mơnuih lăng tơdruă, kuar tơngan čang rơmang Ơi Adai pơklaih. Dăng Yêsu găn, ƀu yang sat ngă suaih mơnam. Dăng Yêsu găn, tơlơi dưi yang sat lơ̆m ƀing ta. Dăng Yêsu găn, sŭn ƀing yang ta ngot ni. Ñu ƀu dưi kơnang, ba tơlơi mơngač truh kơ hiam klă. Tơ ñu lăng glai, pơplih abih bang bruă. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Hmâo djru mơ̆ng gin, hmâo tơlơi adoh đĭ ai kơ ƀing tha hrăl ƀing ta ƀơi mông anai. Ta tŏ tui dơ̆ng kiăng kơ pioh mông kơ tơlơi pơđao tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Sa tơlơi khŏm hmâo amăng hơdră kiăng kơ hmâo tơlơi pơđao. Rơkâo kơ Ama Thị Ân. Bơni kơ Ơi Adai prŏng prin, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, amăng tơlơi jơnum ƀing ta. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, laih kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, dưi pha brơi ƀing ta amăng boh asăp Ơi Adai amăng tlam anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta či mŭt nao amăng hơdră kiăng kơ pơđao ƀiă boh asăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing djru bruă ƀing ta, prăp met mic ƀing ta. Ƀing djru bruă, ƀing tha hrăl ƀing ta, ƀing ta ñă nao mic. Tui kơ rŏng ƀing ta či mŭt nao amăng hơdră ƀing ta. Amăng tơlơi pơđao anai, tơdah ƀing ta kiăng trả lời câu hỏi anŭn, ƀing ta yơr tơngan, ƀing ba mic či ñă nao. Ƀing ta či mŭt nao amăng hơdră ƀing ta, amăng tơlơi tơña tal sa. Ƀing ta lăng nao kơ hơnăp ƀing ta. Ñu laĭ yua hơget Khua Yang ñu khăp kơ ƀing ta. Yuan laĭ vì sao Chúa yêu chúng ta. Ƀing ta yơr tơngan lĕ thâo boh hiăp anăm mơñum biă mă hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Yua hơget Khua Yang ñu khăp ƀing ta? Yua hơget wơ̆t? Gur, ih gŭ mic ñă nao, micro ñă nao. Yua hơget Khua Yang ñu khăp kơ ƀing ta, kâo laĭ glaĭ, yua kơ ƀing ta jing mơnuih soh. Bơni ih. Hmâo hlơi dơ̆ng ƀĭ? Hmâo hlơi dơ̆ng? Teh, pơ anŭn, ñă nao mic. Gŭ, gŭ. Yua ñu hmâo pơjing ƀing ta. Yua kơ ƀing ta hrup hăng rup ñu pô. Yua ñu pơjing ƀing ta. Ƀing ta či ƀuh câu trả lời ñu. Yua Ơi Adai jing tơlơi khăp. Bản chất của Ơi Adai ñu là tình yêu ih. Anai jing tơlơi đáp án ñu. Ƀing ta ăt pha ñu kua mơ̆n. Kơnuih kơ Ơi Adai ñu jing tơlơi khăp. Kiăng ƀing ta hluh. Tŏ tui tơlơi tơña dua. Kiăng dưi hăng arăng ngă sat ih, hiư̆m ih ngă? Tui ƀing ta hmâo hrăm laih ding kơna pơtô rai ƀing ta. Kiăng dưi hăng arăng ngă sat ƀing ta, hiư̆m ƀing ta ngă wơ̆t? Ƀing ta hrŏm hrăm wơ̆t, ta hrŏm hmư̆ ding kơna Ơi Adai giải thích pơ ta, pơtô ta. Ih gŭ yơh. Kiăng dưi hăng arăng ngă sat ih, hiư̆m pă ih ngă? Kiăng dưi hăng arăng ngă sat hăng ƀing ta ngă hiam. Bơni ih. Hrup ding kơna mơ̆ng pơtô laih ƀing ta ih. Kiăng dưi hăng arăng ngă sat ƀing ta, khŏm ƀing ta pơrơđah tơlơi ƀing ta ngă hiam. Đáp án ñu. Brơi ƀing ta pơrơđah tơlơi ƀing ta ngă hiam. Anŭn yơh ƀing ta či dưi hăng arăng ngă sat ƀing ta ih. Tŏ tui tơlơi tơña tal klâo. Ƀơi anai mơ̆n wơ̆t. Hlơi jing mơnuih jum dar ƀing ta? Hlơi jing mơnuih jum dar ƀing ta? Người lân cận ƀing ta hrăm căn bản, laih anŭn lu tơlơi hrăm kơ ƀing ta ră kơ tơlơi anai. Mơnuih jum dar ƀing ta jing hlơi wơ̆t, yua ngăn yơh, đah kơi dơ̆ng wơ̆t. Tơl ơi Luân anai. Mơnuih jum dar ƀing ta lĕ, sang anŏ ƀing ta, met nong ayŏng adơi ƀing ta, plei pla ƀing ta. Tŭm ñu đôč. Tŏ ĕt, lĕ tŭm ñu. Lĕ dơ̆ng ah? Mơnuih pơkŏn, bổ sung thêm. Găp đah mơi. Găp ta ră anglai ta ăt pha ñu kua hŏ. Lu kơ ƀing ayŏng adơi ta ră anglai anai. Ƀing gih khăp bĕ mơnuih jum dar. Ih khăp kar hăng ih khăp ih pô. Mơnuih jum dar ƀing ta anai jing ƀing hlơi anai. Hlơi jing mơnuih jum dar ƀing ta. Djơ̆ ơi Luân ră anglai mơ̆n. Mơnuih jum dar ƀing ta. Hrup sang anŏ ta ih ñu lĕ. Samơ̆ boh hiăp Ơi Adai kiăng ƀing ta hluh hlăm dơ̆ng yă anŭn. Jing mơnuih rơkâo kơ đáp án ñu. Jing mơnuih, jing ƀing tơnap tap, kiăng hmâo tơlơi djru. Amăng plei pla ƀing ta, mơnuih jum dar ƀing ta, đương nhiên là sang anŏ ƀing ta. Amăng anŭn hmâo mơ̆n kơ mơnuih tơnap tap kiăng biă mă ƀing ta djru kơ ñu. Anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta đi sâu vào anŭn dơ̆ng. Tŏ tui dơ̆ng. Lĕ thâo địa chỉ câu Kinh Thánh anai, mơ̆ng biă mă hăng ƀing ta. Ngươi hãy yêu kẻ lân cận như mình. Xin hãy tìm địa chỉ câu Kinh Thánh. Lĕ thâo yua ngăn, lĕ hơdơr boh hiăp anai. Yua ngăn yơh. Pơ dêh, pơ rŏng dêh. Tăm. Bơni ih. Amăng hră Mathiơ ăt kar kaĭ mơ̆n, rơkâo đáp án ñu. Amăng hră Mathiơ ñu ăt čih kơ ƀing ta mơ̆n. Mơnuih jum dar ƀing ta anŭn. Amăng hră Mathiơ ñu čih, jơlan 22, jơlan 39. Bơni kơ ih mơ̆n. Amăng hră Markôs ăt čih mơ̆n. Tŏ tui tơlơi tơña. Theo lời khuyên của ông Gia-cơ, đoạn 5 câu 13: Nếu anh em có người chịu khổ thì người ấy hãy chấm chấm. Ƀu lăng hră ôh hŏ. Tui hăng tơlơi pơtă, tơlơi pơđur kơ ơi Yakơ anai. Tơdang ƀing ta bưp tơlơi tơnap tap ƀing ta ngă hơget wơ̆t. Ƀing ta kinh nghiệm mĭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ơ, pô dŭt dêh, pô rŏng dêh. Či lăng dŏ pơ anŭn či ƀuh ñu, či dŏ tui anăp. Bơni ih. Đáp án. Pŏk đáp án gih yơh. Djơ̆ ih ră tơlơi lĕ hãy cầu nguyện amăng hră Yakơ, đoạn 5 câu 13 anŭn. Ñu ră kơ ƀing ta, tơdah ƀing ta bưp tơlơi tơnap tap, ƀing ta iâu laĭ ñu. Trục trặc, mĕ mŏk ƀing ta teo ih. Mai kơ tŏ tui. Tŏ tui. Câu 6. Khi đang cầu nguyện, nếu có sự bất bình cùng ai đó, thì chúng ta phải làm gì? Anai, bài trắc nghiệm ƀing ta lăng nao kơ anăp ƀing ta. Sa, A nhỏ, tha thứ cho họ. B, trở về giảng hòa. C, dâng của lễ tha thứ. D, tất cả đều đúng. Ƀing ta chọn. Mơ̆ ră. Pila a, jih yua ngăn, ñu răng, ñu răng mik ñăn yơh, jih hmâo kua yơh. Yua ngăn ă, yua ngăn ă. Ƀing ñu răng mik ă. Câu A. Bơni ih. Lê dơ̆ng. Lê dơ̆ng. Arăng đơmơi dêh. Kơ đơmơi dơ̆ng. Bơni ih dŏ ƀiă. Pha đơmơi dơ̆ng. Đáp án B, trở về giảng hòa. Bơni ih. Đáp án ñu ta či ƀuh. Pŏk đáp án. Tơlơi Masê ñu trả lời đúng. Lu ƀing ta, čang jing ƀing ta, tơlơi wơl ƀiă, nô. Nê, amăng hră Mark, chương 11 câu 25, ñu čih vậy thì hãy tha thứ. Tŏ tui. Câu 7. Khi có sự phàn nàn với người khác thì hãy A, B, C, D, ƀing ta hmâo đŏk laih, hmâo ƀuh laih. Tha thứ nhau và yêu thương nhau. B, giảng hòa với nhau và cầu thay cho nhau. C, nhường nhịn và tha thứ nhau. D, câu A với câu C đúng. Kâo hơget. Anai. Ơi Luân čơ̆ng pha gơ̆p tơ̆ng. Anai, đah mơi. Pơ anai. Câu B. Câu B à? Câu B. Câu B. Hơrăng đah mơi dơ̆ng. Pơ anai, đah mơi pơ anai. Khi có sự phàn nàn với người khác thì hãy, hơget đơi? Câu D. Đah kơi lĕ câu B. Câu D. Câu hơget? Câu D. Câu D. Rơkâo pŏk đáp án ñu. Kâo đúng ñu, nhường nhịn và tha thứ nhau. Djơ̆ tui ta hrăm tơlơi pơhiăp hlơi anai. Ta khŏm gir eng amăng hră Kôlôse đoạn 3 câu 13 anŭn. Hãy nhường nhịn và tha thứ nhau. Tŏ tui dơ̆ng. Câu 8, không thì không có sự tha thứ. A ñu quở trách, B ăn năn, C đổ huyết, D giảng hòa. Pơ anai đah mơi yua ngăn lu tê. Pha đah mơi dơ̆ng hă, đah mơi dơ̆ng. Câu B. Câu B. Tŏ hrăng dơ̆ng, ih laĭ câu B. Câu D. Câu D ih laĭ. Kŏn ă, kŏn. Một câu đôč lĕ kâo čang iâu tơ dua arăng ĕt. Samơ̆ anai kâo nhường pơđah kơi. Một câu, Ôi. Rơkâo đáp án ñu ta mă ƀuh hă. Câu B tơlơi sai wơ̆t. Đáp án ñu đúng ñu, câu C. Đáp án chính xác ñu, câu C hă. Tơdah ƀing anŏ ta kơhma̱l tơlơi soh, tơdah Khua Yang Yêsu ka tuh drah ôh, hiư̆m ta thâo kơhma̱l tơlơi soh ih. Anai là đổ huyết ñu. Tŏ tui dơ̆ng. Câu 9, ai phạm tội lỗi là của tội lỗi? A, đầy tớ. B, tôi mọi. C, đầy tớ. D, con cái. Ta dưm yơh, kơ gạch ngang. Đah mơi anai dêh. Đah kơi prăp met hŏ, tơ hrăng đah kơi dơ̆ng. Ră kơ B, tôi mọi. Bơni ih. Đah kơi dơ̆ng. Đah kơi. Câu C. Câu C à? Đáp án ñu. Đáp án chính xác là câu B. Câu B, đah mơi ră đúng ih. Amăng hră Giăng đoạn 8 câu 34, ñu hmâo čih. Ƀing ta đŏk kơ anăp ƀing ta. Câu hỏi cuối cùng. Anai mơ̆n alih. Nhưng ƀơi ƀing yă ƀiă ôh, lŭp lĕ. Ƀing tha hrăl yă, ƀing ơi ƀiă ih, ta nhưng ƀơi ñu ih. Câu số 10, người nào giấu tội lỗi mình sẽ: A ñu không được thương xót, B không được may mắn, C không được cứu, D không được chấm chấm. Không được chấm chấm. Người giấu tội lỗi không được may mắn. Hơget đáp án ñu hơget, câu hơget? Câu B. Câu B. Pơ đah kơi ƀing ta lĕ câu hơget? Câu B. Wa, ta dŏ dôm tŏ ôh. Hă? Dŏ dua tŏ ôh. Đah klâo. Ưu tiên đah kơi gŭ hŏ lĕ ta rơi ñu gŭ. Ñă mic kơ, ñă, či. Câu B. Ih lĕ câu B. Dŏ hrăng ưu tiên đah kơi dơ̆ng. Hă? Lĕ čon seng lĕ. Tôi có hluh câu C, không được cứu rỗi. Không được cứu à? Không được cứu. À, bơni ih ha. Ñu krong sai hă wơh. Bơni kơ ñu pha, ñu khua dŏ klâo boh khua ta ñen. Ta krong pơjưh, ta pơđaŏ boh hiăp Ơi Adai dŏ anai. Bơni Ơi Adai. Bơni Ơi Adai, kâo lăng ta dŏ mơ̆ hĕ. Kâo dê mơ̆ hĕ mơ̆n trả lời, samơ̆ arăng git pha. Samơ̆ ta đah kơi lel ƀiă, đah mơi khĭn. Bơni Ơi Adai, ƀing ta kiăng tơlơi, ta lĕ pơđaŏ, kiăng đĭ ai, hơdơr glaĭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng ta, sa tơlơi yom mă. Anai ƀing ta dŏ hmâo tơlơi adoh dơ̆ng kơ sa čô adoh, ƀu adoh hrup hăng đă hră adoh ta ôh, adoh ƀai Jrai ta. Rơkâo kơ Ơi Đưnh. Pă kơh, Ơi Đưnh kơh. Blung hlâo, kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai, kơkuh abih bang ƀing ayŏng adơi amai anih wai ƀing ta. Săp tơlơi adoh anai anai. Kâo pơmĭn mơ̆ng hlâo anai mơ̆n dih, pô wĭt ăl pô. Ră anai ñu hrŏ tơgloh rai. Săp tơlơi adoh ñu laĭ Khua Yang kiăng mơ̆ng ta hơdip hiam hla ơi laĭ, ơ, ơi pơčeh anai lu hăng ƀe kâo pơtô lah, ñu laĭ. Ơi laĭ hăng tơlơi. Djơ̆ hăng ƀe ñu pơtô hră Rôm. Čih mơ̆ng hă. Hmâo glaĭ, hmâo geh mơ̆n. Rơkâo ƀing ta pap brơi. Yua kơ boh anai lĕ, boh Ơi Adai. Samơ̆ hiăp Jrai ta, ơi yă ta ba ră mơ̆ng anai mơ̆n dih. Mreng ñe ta ih, mĭ liă ñon ih.